Mũsumbĩ William Ruto nĩwamesũva Akenya makwate mbau kĩnandũ kya waki wa nyũmba sya thooa mũnini, ayasya kana umya ũũ nũũtuma ĩseso yĩĩ yĩsyaa matunda. Ruto ĩngĩ nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya kwaka nyũmba ii nĩ kũnenga Akenya ala makwataa ndĩvi nini, na mũno ala mekalaa isaki, ĩvuso ya kwĩkwatĩa mĩsyĩ mĩseo. Nĩwaisye kana nĩyĩũnenga maana ma Akenya aingĩ mawĩa nthĩ yonthe. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kanisanĩ wa Salvation Army kĩla kĩ Ulinzi Complex kauntinĩ ya Ilovi, Ruto nĩwakũlya aĩmi ala mena mĩũnda na itheka nou mose maũtethyo ma silikalĩ na ũito ta fertilizer na mbeũ nĩ kana mongelange ngetha ĩla ĩtonya kũkitana na ũkya mwingĩ ũla wĩkumbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. On behalf of the government and people of Kenya. Oneenea mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi kyathĩnĩ kĩmwe kya kanisa wa Salvation Army, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathuthya Akenya makwate mbau ĩseso yake ya waki wa nyũmba sya ndĩvi nini, oweta mũvango ũũ ta ũnenga ĩvuso ya kwĩthwa na nyũmba ene nzĩ ma ũkwati wa nzĩ, o ũndũ ũmwe na kũmamanzĩa mawĩa makili ma amũika. Wengi wananiuliza saa zingine, "Wewe unatusumbua sana na mambo ya housing." Wananiuliza, "Kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba?" Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25. Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Na nyinyi pia mlio na nafasi, tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums. Na ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe ulio na biashara, wewe ulio na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao. Ndio tukisimama mbele ya Mungu tuweze kusema, sisi ambao tulipata nafasi, tulichangia katika kuwapa Wakenya wengine makao bure. Mambo yatakuwa mbele ya Mungu magumu sana. Na mimi nataka niwaombe tushirikiane. O ta ũu nĩwakũlya aĩmi maĩkĩĩthye nĩmatũmĩa mbolea o ũndũ ũmwe na mbeũ ĩla ĩkũnenganwe nĩ serikali nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana nzaa nĩyakũna mũngũ. Tulienda hapa Nyayo Stadium, tukaomba Mungu atupe mvua, Mungu akatupatia mvua. Mwaka huu tena, tayari tumeambiwa ya kwamba Mungu tena ametubarikia, tutakuwa na mvua ya kutosha mwaka huu. Na kwa sababu hiyo, tumeweka mpango mkubwa kama serikali ya kuzalisha chakula Kenya. Ndio wakati tukisimama mbele ya Mungu, kwa sababu kuna watu wengi hawana chakula ya kutosha Kenya. Mimi nawauliza nyote, Wakenya wote, tumefanya mpango kama serikali, tuko na mbegu, tuko na mbolea, na tayari tuko na mpango ya kutosha. Nawauliza nyinyi kama Wakristo na Wakenya wengine, tupande chakula katika taifa letu la Kenya, tuweze kuondoa njaa na tuweze kusimama mbele ya Mungu kwamba tulifanya jambo ndio wengine wapate chakula, wasilale njaa. Ngalĩkonĩ yake, Ngavana Johnson Sakaja nĩwakũlya Aklĩsto maendee na ũvoya nthĩ ya Kenya ĩendee na ũsonga na mbee kĩ-maendeeo. Ũmalilikany'a kana ĩtina wa kũvoya mbua mwaka mũthelu ungu wa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, yu Akenya mena malĩu kumana na mbua kua ya kwĩana. Pia tuwe watu wa maombi, a people of prayer. Na Romans inatuambia 13 that all authority comes from God. Tumwombee rais wetu. Let us pray for our president. Let us keep praying for his government. If you're a person of praise and a person of prayer, you will understand the task that the president has, and you will commit him daily before God. And Your Excellency, we thank you because you have really tried. We have seen the shilling is gaining strength. Mambo ilikuwa mbaya hapo awali. Tunaomba sasa mambo iendelee namna hiyo. Tunafurahi tumekuwa na mazao kubwa sana kwa mashamba yetu. We've had a harvest. Nyinyi mumekuwa kielelezo kizuri. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.